Ajde. Dalje, za isto pare. Dobro, reći viš, išola. Da zagnete u mrake. Koja reći vatra. Makar se u hitro ustane. Kad već gori. Makre uskoči to. Udari šakom u glas. To. Još To. ubita, a zapovjednik. Rado reče hi. Malo prije otišla. Marka se uguri do grafi Kažinjekovu. Još natak je kreme na pušači. Onda i on ustane. Hodi potomci jedan iz drugova. Devče je oderano zabrezne za zabinju ramenima. Za ukažem grane. Baš se već stoji nekoliko muškarca. Da, tu je i onaj Tuljevi student, sam zamotan u deku.